dan puji kepada Rabbi Yang Maha Kuasa. Lam saboh acara, wahé akhi, adat tradisi sinoe di Masjid Raya. Dalam acara Aceh Ramadan Festival, hayeue han sakri, na kanji rumbi nyoe luar biasa. Dari Blang Bintang, bigarang han sakri, wahé akhi, jeuet neucuba rasa. Óh lheueh nyan sie manok nyang lugok-lugok han sakri, nyoe ka geusaji, wahé syedara. Uroe nyoe trok teuka keunoe Bapak Sandi, hayeue han sakri takalon acara. Mudah-mudahan pada hari ini ayah dan umi siapa saja kalau datang ke Masjid Raya pada sore ini, bermacam disaji pun sudah ada. Juga permainan rakyat, seni tradisi, ada dalae, wahé akhi, hayeue lagoina. Mudah-mudahan nyoe kanji rumbi. Kanji rumbi. Nyoe pat nyang peugöt, hai akhi, luar biasa. Sigoe-goe neujak u Blang Bintang, garang han sakri. Nyoe kanji rumbi jeuet neurasa. Meunyoe ka lheueh neupajoh di teuka Banggi, tajak lom hai akhi kali keudua. Nyan. Ya, beres. Ya, nyoe nyang po kanji rumbi Blang Bintang. Ya. Ya. Nyoe mantong dari ulôn tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.